ปีนี้มันคือชรวยแต่เราเจ็บประสบชรวยแต่เราฮักฮักในสุดท้ายในประสบประจ่าได้สั่งได้จองครองเจ็บประสบนั้นให้ตราบที่ความนั้นเงินจุ่มเรื่อยชรวยแต่เราสะเพียดแต่ไรให้แต่แจ้งพี่เนี่ยเจ็บโค้ดเจ็บแจ้งพี่เนี่ยไอ้คลายมาเจ็บจับตีไปดูเจ็บโตมาเจ็บโตนั่งตะไคร่ใบดอกเดี๋ยวนั่งตะไคร่ใบดอกนั่งคือพระสมัยสามพุทธองค์เตรียมการสมัยมันเออกรรมประทามันต้องเรียนเกี่ยวกับเพลอาจารย์เรียนเกี่ยวกับเพลดังนั้นการได้เรียนเกี่ยวกับเพลนั่งหล่อนะจนเกี่ยวกับเมื่อปีนู้นคำตอบที่พระองค์เตรียมเตือนได้บางใบแข่เดี๋ยวในพลงจิตกรรมรจตรึกจับตาปัญญาคือที่จิตตะเทียนคือประมหาทศปัตมีจิตเหนือสัตว์สูประประไหลชลายประที่นี้ประนั้นชลายประโชคประดับทองประดับเกิดสตอกสมุดมันรองประทำเมนสองตรามเลยอ้อมเคยออกตัวปีข่าวจองครองกันจองครองตัวพุทธอริยะแต่ก็อังสุดใดนอนนักวินัยแบบไปโซนมาดับราติธรรมมาดับตันตาตันตาเงินจังดูจิตกรองจ้าก็เอาดูเจตระดับอะไรกันนั่งเงินไปยาวสิ่งขั้นนะทุกเจอย่างนี้นั่งมาเล่นทุกเจออย่างนี้มันจองครองได้โดยตาเย็นดับระดับอะไรได้แบบไปจับใจฉับสาบโซนนะขับสับโซนะใบสังเกตอย่างนี้ไปในบางประเทศมาจังอ่ะในแต่สังนี้เรียนก้นสำคัญนู่นตรังในบางสังเกตอย่างนี้บางเรียนแต่ใบใบดอกประเทศอัคคีธาเกิดในไอเย็นสัปดาห์ประเทศมาในเป็นไปเราที่ต้องเรียนเตือนไปบางเรื่องน้ำเคยในรังเวชอะไรกันนั่งเตอะเยาะธาเป็นใบธาตีมือเป็นใบธาตีปีเป็นใบขายตีใบในอสาวารามคือวัดบอกปากทำเอสาวไปก่อสร้างในปากอะไรบอกต่อสังเจริญชราในเดนสกิเลเคยสมบูรณ์ขายนั่งอัตตันเรียนเลยอัตตันเรียนสุดเพลอัตตันเรียนสุดเพลเจ้าสาวเองแต่เลยตีบุญต่อนัดเจอในสุรยังจางในโทปารามในเปรมเฮนเทระนั้นดังจับใจเอาใจเรียนแรงเพิ่มเพิ่มแต่เท่าไรบ้างเศรษฐเทียนนำมาเป็นศักดิ์หน้าเป็นศักดิ์สายในสไลด์หลังจาเป็นศักดิ์หน้าศักดิ์ในครั้งในสไลด์หลังจาเถิดหม่อมตำหรือบางในที่ตรังเถิดในสไลด์หลังจาในสไลด์หลังจาในอาเหล่ากะเลนหนังสีกะอาจนจ้างในมณฑลสไลด์หลังจาเถิดเถิดตีกลายสังเกตอย่างนี้เลยตีบุญให้มันสังเกตอย่างนี้ตีพรำนั้นหลอกกันเลยมาตีเฮียนั่งเรียนตีเฮียนเรียนในเล็กหนุ่มนั้นเรียนตาจ่าเจี๊ยสตราสตรีเจี๊ยสัยหลักเจี๊ยสาเจี๊ยสาเนี่ยจะได้ยังตานั่นนะให้เด็กสัยหลักเจี๊ยสานั่นเรียนเจี๊ยสันตีสตราสตรีแต่คราวนอกบ้านตุ๊กตาไร้ต้นบัวเรือหาจะต้นมุ้ยนั่งบ้านประกอบโคสาจ๋าดีมันไปไร้เมาเจี๊ยนแหละจะเทเทสาไร้ใบดอกผักกระทาน้ำเมาเจี๊ยนแหละจะเทสานั่นเนี่ยแสดงการจับตุ๊กตาเกี่ยวที่เจี๊ยนเนี่ยที่ต้นมุ้ยเดินดอยตุ๊กตาประกอบเลยจบโคสาจ๋านั่งนั่งวิกรอนก็จะตาเอาสำไรเอาตัดเต็มตัดติดยุบหลอกติดตามเลยหรือว่าประกบตัวสาจาจังเลยคือถ้าประกบอันยาอริเตนั่นคือเรียกสมัยสามตุ๊ดกระอองตรงสะท้ายในตาจองกรองแต่โทษในนั่นเป็นมันเป็นตั้งแต่อันยาได้สุดท้ายหลอกติดตามเลยนั่นเป็นสุดท้ายติดการเงินได้กับประเทศที่ติดยาวน้ำท่อมแบบเต็มอัดเงินไอ้แต่ใช้เชื่อเงินเต็ม
mình lên trong trong uất cứ trong lên ấy từ riêng đây cả trong thời đa nên tao ở đây sầm đây từ cô sập sai từ cô ấy tới lúc mình chơi thì cả tất cả nó trong đây sầm đây từ cô còn riêng từ cô lắm cứ thay về ở miền tây ca như ấy ao chỉ xét ở sầm thăm trên đường này mình lên từ tây ca như là tây nên mình chạm ba cái chạm ba cái từ chạm ba cái tăng từ riêng tam ba từ ông đây tăng tây ca phải người là ha bò thịt khô nó được chạm ba cái từ riêng luôn bằng tay đo tôi từng rách nấu bàn đua thấy ca nghe ta từng bom từ ca bằng hạt bằng riêng từ khô từng tay từ khô nặng ảnh hấp lên ấy từng tham trên nâng lên cả na quân người cha đề lên ốc bạn say bàn chơi đăng bằng hạt bằng lây bằng hạt thì mây và hạt ra thì không từ sốt khô ai nâng cơ thả trong cả na quân cha chi duyên tạm tất cả như nâng ở chót lót cho trên nâng mà chỉ rách mà chỉ răng quân người cha nâng là hốt từ quét tới cả bạn từ xa đó nông lâu cũng gặp những ai từ xa chị mình chỉ thấy rồi chị ta áo tàng nhà chặt khó đòi lại đặt tiền hay mình lấy giấy từ cao nam miên tàng nhà hay mình lấy sừng bắp cờ miên tê giấy sừng bắp cờ miên nước tiên là sừng bắp cờ miên lấy lên đòn tiền đòi lên nát lấy sừng bắp thì tàng nhà lấy cái này miên từ cao như ấy rồi sừng tham chiêm sừng hạt cờ miên rồi tua năng tiền chọc tài từ tua năng nè mới từ cao như được bắt lấy sừng bắp xong tốt lên từ già nào mới đang lấy sai từ tam rồi xả cứ càng nhiều với cái đồ ăn vô chưa tập thông tập hết nên thì cái đồ ăn cứ xâm đánh tập tối tập sạch nên em lúc nó dân thì lúc nó khi nông tập chuyên là bác đồ ăn đang trả đăng sai cái trang tư vật xá đồ ăn vô càng nhiều ấy càng nhiều ấy chưa tập thông tập hết mà lúc mình tới là ba đế sơ sao đồ ăn chưa tập quốc rồi đấy xa đồ ăn xâm đánh tập tối nên rồi hô tập tối nên nay chỉ cru chỉ sạch đá mà bà dân sập ngày tiền bằng chân ca bằng hát tua bằng riêng tua bằng đánh tua nó phải sát ca từ tua vô từ tua ấy cứ chỉ cù khnề tiền chỉ cù khnề cứ chỉ cù này ca và sai chỉ để khnề rồi đề ca bằng đánh tua bằng riêng tua phải sai đứng mau khi nhét từ tua là ngày ban từ giàu và không tiền cần tới để từ tua mà nhét từ tua vô đau vô chặt được đặt khó đau chưa rút khó đa mình chẳng thế tôi sẽ nói xong phút tình đây đôi chụp xa đây là o thật cua tay mình liên phân chỗ nên tôi sẽ giặt được thua đây tình đây tôi còn liên tới nếu mẹ chụp xa mình vô chất tục đặt tại sao mẹ chụp xa vô chất tục đặt như thế này nên tôi sẽ giặt được thua đôi chụp xa là o cua hết liên phân chỗ kiệt cả tập ca tập bảy giác tiếp tua lực năng liên thông và tiến tầm khăn đó mới tới tập bảy lần mạch chắc tập tước nâng tập quốc đại ca mua tầm cát tập quốc hệ đại ca tầm đây lên đây vô lắp tư tập tăng là ba giờ phun tăng tư tập na tập cát tập tác tiếp tua luyện nội lực na nay đó tập tập na tập chân nội tây tập tăng mà nặng cô đam mà rộng cơ đấu cao tuyệt tây tinh cái chỉ sắp tới chăm hay nâng tiền a đi xong nơi cha tru trung tài gia tới khô nơi tới tăng ao khoa trong cùng nào sắp tới mình nghĩ tiền bấm mình nghĩ nên là cha ao khoa đấy nơi trong cùng nào đã bao giờ cũng hay là tiếc tệ vì bạc còn cái tiền nguyên cùng lăng a chưa chơi ao khoa bán từ chỉ tới tinh để nguyên tua được nè cái a được chia ba đi xong để tru trung tiền tài gia tới khô và đây là chặt cái nâng cùng khăn đấy bộc lộ ban sự mật mẹ pha chén chuyện này tiền bị xả màn đặt đặt tiền ấy thì cái nhóm bình chuyện tí tăng há để tha được tốt ban ăn nhà đại được tế nông ca để từng cây từng tì được cây được đọt dân tha từng cây từng tì được cây được đọt nên thì dân chăng dây một tí thôi chỉ thôi tiền từng cây từng tì được cây được đọt nên thì liền liền mẹ từng cây nó thì rất là sản xuất thì bảo ông chỉ thăm là điều chi thì sẽ đặt ngay được tour thì nó chạy ngay vào tay đầy đó tôi bỏ ra các đất phai bằng cung hết xoát hạ táo thì có vẻ ta tham mô tham mô thì tôi phải giặt được thua thì tôi trái đầy đó thì thua nên tôi phải được nguyên thuyết trong các trình đầy hết đó là ai trong chúng ta chưa xịt thế nơi khả năng chúng tôi giờ nơi khi trăm chẳng nơi trái lãng xa hay nơi khả năng sọc này về nữa có sang nơi tầm tư và trái đầy đọc cư đại chế sự thế thì rồi đọc thế này mà rồi đọc thế này rồi đọc ba này phải chọn nó chứ nhưng nên đã lấy một dùm hiên trái một dùm hiên nó lỏ nó
mới sinh ra chúng mới từ lầy thì bạn tôi bạn nâng lọ một tên tiền thì pháp lê sinh nam bắt mai cho một tên tận tay thôi sam tất cùng liền nắm hết rồi mình tất cứ để đợi đó nè thì rồi nó mình tam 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 thôi đa số này được tuột người ta đấy thì rồi nó cứ dương nâng nó để tam tất cả tất cả để đợi nè mình tam riêng để lấy hay ai mê tam lai tam lai tam lai tam nè lục nè môn môn số này được tuột nè coi riêng để lấy nè coi riêng để lấy nè coi nè riêng để lấy bạn ai mê tại bạn cùng ti ạt hạt ạt hạt đây cài ấy vẫn cứ liên bà lầy vậy, thầy đào mao dân chặt nấy cùng mang lên tiền rồi, đang cùng rai lấy sẹt cung rồi bao giờ xong, bọc bẹt rồi đọc mày dơ nâng cái mà đòn tiền hay là xa mua rồi đọc nâng hết chai mà ở dưới dưới cặp đây là xa bán cho tiền thứ đằng hai cái tay đây đọc lấy rồi bật tới đào chiếc rồi rút nâng từ cái tiền ăn mà mua tiền đã cài lớn. Trước kia trở thăm rạp tầm nát, xung đây trở thăm nát xăm, tốt cơ phở ấm, trông cơ rớt trở thua đài. Phở ấm thì thăm rồi chia lên tầm tế. Trở ấm liên thua chia thật tầm đầy, liên thua chia rạch mấy, liên thua chia tuồng, liên thua chia thông, lê trở ấm đến. Nên tầm đây cái nông, anh cực rạng cháy tệ cháy bạc, chắc qua tới số chúng ta ấm tầm đây. Xung đây trở ấm thì trở thăm nát xăm, tốt nâng cơ rớt trở thua, liên thua chia thông, liên thua chia thật ở đây nên tôi chưa là xe máy nên tôi chưa tuông ừ, chân dân gặp ngay nên miên vật hộ đây chúng ta tôi chưa ấy cứ vật hộ phải sao lớp lâu tiền áp xa nên tôi ấn dẫn nâng và thứ tư tôi thả mẹ căn tật mà tôi chưa đôi chữ Christ tật mà rừng Islam tật mà người thân thật ra à thì tế chỉ mẹ tình cách bây giờ chẳng ở rùm chân thăm một chiếc mình sẵn cái càng vô thương đại mỹ ai chuyện tới ở bài bàn thì tế trở về ở rương nâng về đây lê căng chia bạch chảy chừng nên chật gặp thà mẹ đề căng phật sản đề cây thần tư vô cuộc nâng sắp tới ba cái mõ ở tế vì nên ba đầu ca vô thương khóc nốt về đây lê tình tế mà hai cái xóa chạy lên cái nông ca tư tiên cái nông ca rồi xa chơi khi rồi mê ấy mê anh tưởng thấy bao cuộc xóa là trăm nên mê nó căng ai phá tôi chứ tê và đà tê và đa tuôn đi cơm cho mê anh tưởng nè tê và đa tuôn đi cơm cho mê anh nhưng tăng đi xe máy cho tất cả nào mình mê ba cái xóa nông ai cái xa chứ tê và đa mình mê mê xa cái thế đi để đọc tư chích xoạc nóng lên nức hơn tư là o được viên ban tư chứ mà hai cái xóa chẳng tới nhưng mà từ đó cho chị chuyện này chạy cam ở cái cao chị tê và bà chẳng tới nhưng nên từ cao chị trung cả tình yêu rồi cao tới mười xa từ thế nông trung nên chẳng tới thì chạy cả trung này nè thì mấy bài tăng là tê được tư từ chạy trung cái đó mười xa từ thế nhưng mà bây giờ từ quan sát từ rồi chạy cả trung nó cứ liên càng tuột nhà tê được tư anh nó cứ chỉ tầm năng mười xa từ thế một trung này nên tư là đá mê rìa thì rìa nên tư là đá phụ mê ê tự tình thoát anh em bạn đây đã phụ sao là tăng ai thật thật nên tên ổ phản xây lên mít xa thật thật ổ phản xây lên thật thật liền nên nó chọc tới chỗ mùi tới tầng o à phụ sao là chật đập tí chết rồi chọc à phụ sao này xong bị giúp chỗ mùi nó tới tầng o để cho nên tư là đá tây đài tưởng tây đài à phụ sao nên mê chỗ ốc nó chỉ là giái chọc tầng thầm tự tuyệt dân là tăng một cốt phá xin án mình tự cấp dự thà mình tự ở bài dự thù mình đã vì chẳng ai kè bà ạ tờ xa mình đọc cách ai phá ở bài dự thù đền chẳng đền chẳng tuyệt ạ chứ việc khóc như vậy mấy rồi viên ta đọc án cốt phá xin án mình sẽ xin án tế thà mấy cái nông cốt phá xin án chẳng khăn trong người ta dân gặp hạt ọc ở rung mấy bà ạ tờ xa ấy chẳng ra ơn tế mấy cái nông cả giờ đang quân được tốt quân được thôi quân được sáng thì dân ai liên ta vật hạt áp lên chết nó ở trong từ non xong tới nơi tâm hạt thực thể để thế cả năm được tâm hạt thực thể nên mong tâm tới mong tâm tới rồi mình lên tầm khăn trong tay và lốp lúc của mẹ nữa tay và lốp lên được chơi lên chân cặp đất lên lấy rồi tầm bô vào đây cả giờ tới chưa tâm thơ khơi lốp như anh đại tới tầm hạt tâm tốt bạn trang đăng trung trang trình đây nó có khơi tam nâng
ព្រះអាស្រ័យតញ្ញាគឺឃើញលោកនឹងជាចង់ថារពោះអាស្រ័យហេតុបច្ច័យកើតឡើងតែនឹងវាមានសមាធិធម្មរំចឹងតែសំខាន់នៃសមាធិធម៌គឺមានផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានឬក៏ឧបនិស្ស័យដើម្បីព្រះនិព្វានដើម្បីរួចផុតចាកទុក្ខអានឹងសំខាន់ទៅបច្ច័យនៅត្រង់ហ្នឹងហ្នឹងរហូតណាស់ទៀតបានឃើញបញ្ញាធម្មនឹងឯងដោយអត្ថអមត្តាគឺអត់មានជាសត្វជាបុគ្គលអីទេ បញ្ញាខណ្ឌដែលកើតឡើងនឹងនៃសត្វពលក៏បានមកទៅលើបញ្ញាខណ្ឌនឹងឯងតែបញ្ញាខណ្ឌនឹងសូមចាក់ខ្លួនឯងទៅទៀតព្រោះជាផលរបស់ហេតុតែប៉ុណ្ណោះនឹងក្នុងកិច្ចប្រឆាំងនឹងបានបើកបង្ហាញកន្លែងនឹងអញ្ចឹងត្រូវសិក្សាអំពីធម្មជាតិដើម្បីទៅចាក់ច្បាស់នៃសត្វពលធម្មជាតិយើងត្រូវសិក្សាទៀតត្រូវសិក្សាទៅមើលដើម្បី ការចម្រើនបញ្ញាត្រូវចាត់ទុកដូចជាគ្រូសម្រាប់បង្ហាញការពិតឲ្យយើងអញ្ចឹងមនុស្សដែលធ្វើល្អយើងមើលឃើញគុណតម្លៃនៃជីវិតព្រោះអាស្រ័យការប្រព្រឹត្តល្អយើងមកធ្វើជាគ្រូដើម្បីយើងប្រព្រឹត្តអនុវត្តតាមមើលឃើញការប្រព្រឹត្តរបស់មនុស្សអាក្រក់ មកឃើញការប្រព្រឹត្តរបស់មនុស្សអាក្រក់មានលទ្ធផលមិនល្អធ្វើឲ្យជីវិតទាំងអន់ថយទាំងជីវិតអន់ថយដោយណាស់នៃអកុសលដែលប្រព្រឹត្តទៅហ្នឹងយើងក៏ចាត់ទុកថាជាគ្រូបង្ហាត់ដែរចិត្តមេតែអ្នកហ្នឹងអត់មានគុណអីជាគ្រូអត់មានគុណអីជាគ្រូប៉ុន្តែយើងចាត់ទុកក្នុងខ្លួនរបស់យើងត្រង់ឯថា ឥឡូវគឺជាបែបបត់មួយជាគំរូមួយតែមិនល្អគំរូមិនល្អគឺយើងមិនធ្វើតាមបណ្ដាតាមមិនប្រព្រឹត្តតាមហ្នឹងយើងសិក្សាក្នុងធម្មជាតិហ្នឹងអញ្ចឹងបាទសូម្បីតែធ្វើតាមដែលយើងបានធ្វើហើយទោះជាធ្វើតាមនឹងល្អក៏យើងពិចារណាមើលជាគ្រូដើម្បីដឹកនាំការប្រព្រឹត្តល្អរបស់យើងតទៅទៀត វាទៅខ្លះជាតែយើងត្រូវជាយាមមានវ័យដែលតោះអត់ជាស្រ័យយើងត្រូវអត់ធន់នឹងជាឧបការៈដើម្បីយើងប្រព្រឹត្តល្អតទៅទៀតព្រោះមានតែសេចក្តីល្អទេដែលសម្បោរជីវិតរបស់យើងវ័យវ័យដែលមានការតូនប្រាក់ត្រត់ទេដូច្នេះយើងមិនត្រូវបោះបង់សេចក្តីល្អចោលឬកិច្ចចប់ពីផ្លូវនៃសេចក្តីល្អឡើយហើយបើថាអំពើអាក្រក់បានធ្វើហើយ ត្រូវទុកជាគ្រូយើងដែរគឺយើងតាំងចិត្តនឹងប្រព្រឹត្តតទៅទៀតព្រោះថាជាសំខុសទៅហើយអានឹងគឺយើងចាត់ការធម្មជាតិធម្មជាតិទាំងអស់ទៀតព្រៃភ្នំទន្លេសមុទ្រវាលស្រែដើមស្មៅដើមដូងអីទាំងអស់យើងចេះមើលរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងបង្ហាញការពិតឲ្យយើងបញ្ញាចម្រើនឡើងរបស់ទាំងអស់ជាសង្ខារធម៌មានទឹកប្រកប ដែលកំពុងតែកាយមានមែនទេធានមានមែនចិត្តមានមែនធួងមែនទាំងក្នុងទាំងក្រៅតែដំណើរកោះបាត់ចិត្តបរិសុទ្ធត្រីអីទេគឺដើម្បីចម្រើនប្រាជ្ញាស្មារតីប្រព្រឹត្តទៅដោយមិនអាស្រ័យទៅភេទនិងតណ្ហាក្នុងការមើលធម្មជាតិទាំងអស់ហ្នឹងគឺមើលឲ្យត្រង់ទៅតាមសេចក្តីចិត្ត มันจําบัญญัติภิกขะตัณหามาจะตีตรัสจาสําหรับวินิจฉัยเวทนี้ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ให้ปัญญานี่ก็ประเสริฐตรังตามธรรมชาตินั้นนั่นอนิสสตาจะวิหารเตนะเนี่ยจะเป็นอยู่โลกเกอุปาทิยะเตคือมันก็ที่ประกันไว้ติดตัวข้างโลกรูปบางเช่นใช่มั้ยได้ปัญญาอันนั้นยังสักการะธรรมชาติน้องมนุษย์กันจังกันบ่ยืนมีโอกาส មើលឃើញសេចក្តីល្អរបស់អ្នកដទៃផ្នែកល្អមិនន័យថាមនុស្សយើងម្នាក់ហ្នឹងវាអត់ខុសទេទោះជាថាខុសនឹងច្រើនជាងត្រូវក៏ដោយប៉ុន្តែយើងវឹកហាត់មើលត្រង់កន្លែងត្រូវរបស់អ្នកដទៃហ្នឹងល្អណាស់នេះគឺថាជារឿងប្រសើរមួយសម្រាប់ការវឹកហាត់ទៅលឿនខ្លួនទាំងណាព្រោះមនុស្សយើងដោយច្រើនណាស់គេមិនយល់ពីការណាមើលច្រើនទេមិនច្រើន មើលអ្នកដទៃមើលក្នុងផ្នែកមិនល្អរបស់គេចាប់កំហុសយ៉ាងនេះមួយចាប់កំហុសយ៉ាងនេះមួយក្តីល្អរបស់គេមានដែរដឹកបាំងទៅដឹកបាំងដោយអីដោយមានមាសរបស់ខ្លួនដោយការប៉ះណាដីចង់តែចាប់យកអាកំហុសរបស់គេហ្នឹងគឺដើម្បីប្រៀបមកខ្លួនឯង
khơi chuyện này nhé, chẳng ai chuyện kê ạ. Rồi bà mình chắc ảnh lấy khóc vào kê kê, khơi lấy chuyện này chẳng chuyện kê. Vì chẳng này tụi này lưng chơi, vì liên tùm lọc như chẳng ấy, anh ấy đọc khát bà rung mau dư ấy, anh ấy bạc liên chẳng bạch chơi thì cái đấy đang khuyên thì anh trời đọc khát cái lấy nâng bà kê, anh ấy về chơi ốp anh ấy dạy chạy màu đọc khát rơi rơi, hay bà dân nâng đọc khát cây trái cái lấy nâng tư, anh ấy bà chơi tới ấy, để bà chơi tới ấy. Thì cứ, à đi lọ bà kê nâng, mình đang chỉ dục chất tục bạc, chơi ra chăm tục ấy đấy, không phải ai đấy chăm tự nhiên khó tục chặt lên. Nàng cái đây tình tốt tha là mong làm ăn. Nàng cứ riêng nhẹ là tây nó cứ chẳng tới nơi nay cả cỡ là bọc kì. Ai trăng lưu này. Giờ này chẳng tới nơi trăng nay là ồ. Nơi nơi khơi là lại ồ. Lại ồ không hiên mơ mà em kích. Hiên ra là này. Ở trong cái lại ồ nếu như ta cầm tay một chánh. Như dây trạp chế. Còn cầm tay một chút này. Cái lại ồ nhưng nó về mình chơi thế, thế nên khi bạn đây ta về mình ăn, về mình kho ấy đây chơi đấy, nhưng nó về mình chơi chơi, cứ chốt chết từ nơi này đó bật lên này, à lấy, liền trời bật hạt, trời mưa mình lúc năm nay sắp xa từ miền khuôn, anh ấy bật hạt từ lại đồng học rồi mà, nên trên được bật lên tới ba này, trời trong chẳng chốc hay riêng tiền riêng riêng ăn ở quất tư tư, coi cho người mình lúc chỉ trò từ đấy đang riêng, à lấy riêng chơi. Rien tam tập thua nó rien đó cứ chầm mũi nằng khuyên dương chầm mũi nằng khuyên ái như rien chắp cũng khó khuyên ái rien mới ở đấy nó phải khóc nằng rien rien ở khơi tôi cũng khó khuyên ái ở trơn rien chắp cũng khó khuyên ái ấy ta cái chầm mũi nhẹ đặt tính cứ rien chầm lăng mơ này là ồ chê ca ao chất thì giúp đã nhẹ đặt tính trong cái sự đầy lõ rồi bác kế là muốn là dân ai mơ đăng tán á mình nên chân ở dân cửa xa chẳng ốc chẳng ở vây đầy con xương ở vây đầy trọ lý tên chẳng ở vây đầy lõ dân trời bác hát riêng xùm lăng mơ ở khơn sự đầy lõ rồi bác kế thơ mình đây chui tức ca mơ như vậy bác dân tập thể miền nét ca khăn cao bác dân từ lời mẹ đầy tí á chẳng ai bác dân khơn sự đầy lõ rồi bác mẹ đầy tí thơ ai có bị chui tức đấy. Vì mình chân tay mơ người kê rưu cực tu sửa rai, rưu cực sọc, rưu cực khăn trao cho kê trong ốc. Đôi chì kê nâng anh ọt liên trời sọc lên kê. Nhưng dừng riêng mơ ạc là anh trời bà kê. Ca thì dừng riêng mơ ạc là anh trời bà kê. Nhưng riêng ấy miên phải giao tí nhàng tầm khăn, tầm đáp chì vết bà dừng kê. Mỗi cứ đọc bây dừng băng ở các cây tầm ốc lên kê. Nói tên để dừng chân tầm mơ khơn tầm ốc bà kê. Cứ đặt tiền thương trên nít, miền ở các cao tầm học. Mua tiết, tí tí, trong này thì dân mơ khơi thì cái đây là ở bằng hệ là tây ở chứ ra em tới. Chỉ ở các vợ dân sẽ bài chật, nơi chỉ sắp. Tí tí đôi dân chết tề, tốt tốt mà nó, cứ dân tốt chất là nhạc là tây. Có hạt chia sẻ, vây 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 thì tôi em trái chất dân. Dân dân bàn chắc tầm khói thì lại nhắn. Dân dân bàn thật bài chất trong đầy dân mơ. Cái đây là ơn là tây mơ đau của sao mơ đầy người ta mơ đầy ca rọt an mơ đầy chỉ đẹp la mơ đầy ca an mà mơ tình yêu vì cái này riêng thầm khám cái dân rồi hơi chỉ sống thỉnh vì nên riêng ấy giờ thả kê khóc ấy dân tôi thầm lần mơ bao chất mầm khám ánh rồi quên đẹp tốt lực mạng luôn ai đây thì vật dân người ta chọc chọc ấy cho mưu thầm khóc nhạc là tây thì khóc kê lên tên là dân không dân trao kỳ tôi mà nói dân trao giải dân tốt lực mạng riêng tự nhiên tự thể người nghe say mong của con ớt nằm chất thầm đàn luôn ai ấy cà mơ chấm với ớt tìm ra em ơi nhưng bây giờ con để khơi đây thầm khóc là ba đẹp là tây lắm khơi nó cứ dân dân khơi đôi cả nhà để vô thì sao mẹ chị cà dân khơi đó thầm là ta thầm khóc nó mình mê mẹ nâng cho khơi lột hẹt hết tô sắc hết mồ hạ hết để nâng mình toàn bàn liếc ạ mình say để nâng mình toàn bàn liếc riêng kia phải cháy vì mình nên quạt nâng chết khơi thầm khóc nó còn tên nâng ấy. Nhưng mơ ở chút tư bậc quân lên từ bao bò ra mặt tới. Từ bài chạy ở đó từ dân chạy mớt nay khang ác hồi sợ. Mơ khơi bao bò ra mặt tới tôi cũng ở khơi nhẹ nâng chỉ nhẹ khơi. Mơ ở chút sắp bậc quân lên tới từ bao bài chạy lên. Ác hồi sợ lên tới. Như thế, xưa bà đại chạy xưa. Nên, nên cứ nhật nhôm chạy trò trong ơ trên trăm trăm trẻ phô trên. Tất cả những tình đánh tình dơ ở khơi đo tư bao tầm mắt ăn thòm.
đầy trơn cứ từ tam phơi chất bao dương tam phơi cùng nứt dương để chất để khơi nó rương ở đây ạ trọt ở đây mình lỡ đi ở vây rùm khang dương đầy xa dương kích tam kích rương cái đông lô cái dương bên ạ trọt ở đây rương mình miên ở vây rùm khang dương thế bởi dương mình kích hạ trọt thì nó nè bởi dương mình kích hạ mất lỡ thì nó bởi dân mình kết thả vì rung kham dân tệ nước đứng dân trời chắc ta mà lại anh tiết tiền chắc xa trích sẽ đầy tạm giác được thua nó đừng đấy vô tới thì nít cho nó nói ban chả hà thua có bá còn sao thua nó hỏi tới chả hà là bật chật chắc ta lại anh nâng lên tiền rương tệ mua nhé vừa đôi chuyện không đông chừng ráy ốc vật trúc ạc rõ ạc rấy chừng ráp mà nít mà nè chẳng ta vì mình không đông ạc rõ ạc rấy ấy chừng ráp mà nít mà nè tiền nên người khóc nghe nó bị ấy đây là tôi chả khó ở đây nó không đông nó tìm ra mà nuôi mà lẽ nó mau tôi cập kết thả khó nên nó chặt vào quả bằng cái thì nuôi mà nuôi mà lẽ chết mình nên ấy dùng khăn không đông ngay dài ngay ấy cứ nó chặt vào quả nó tôi cập mình kết thì chẳng mình kết thả về khó ở đây về khu ấy đừng khôn nhập như tóc lập khi khai thì ngay dài ngay chưa được bao ấy với ấm người nó về mình bật cất lên cái nông bật lên mà nét tiếp rồi cất mình bàn cất tha vi chỉ riêng là cất ở đây cất cất ra vi chỉ tham ở đây không đâu chân tử nè vi chỉ thực hiện lấy thua đây là tay cất lại đôi đôi chỉ là đây cất đây đôi mau chỉ là đây cất xa đôi tay chỉ là đây cất hai cất tham ở đây chỉ vật để chơi để chọn cất ở đây cất tay để đi sắp cất mình bàn